Husi Aeroporto Internacional Nicolau Lobato Comoro, oficiais Saudi acompanha husi membro Polícia Timor-Leste, loriqueres estudante Hirakne, bafat in karantina ia Hotel Novo Horizonte ia area Metiaut. Sim, a mim gosta de positivo teves. Positivo teves, tamba, ita tem que ensino, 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 ita tem que ita las que ensino, ita tem que ensino, ita tem ya kelima kansa buat 14 dias ya obligat bahwa kita tambah kita itu persis buat ini itu kita beli ke dunia itu nasam nasam kik en utuang Governo leu si Ministério Saúde decidona hotel nomo centro Saúde Balung ya kapital Dili nu darfatin karantina batimuruan sira nebe foi fila husi estrangeiro Alexandre Assis GMN.